Bekinda wakati gani? Inaanza kina kanino kuturana chisu bikimni na Baleinauluvatu na New Hope Worldwide Assemblies of God Network California. Dotala na singa ni Rev.Inoke kwa boto na unisa sema chikumai inambia ulibuliwa ni Facebook ni New Hope Worldwide Assemblies of God. Au via mbulani wikimndo na chikumai Fairfield wikimndo na motoka na family kwa wakina wikimndo mai Mill Valley wikimndo na Rasake wakina wikimni na tiko wabuli tena bunoto dokaya also mai Haywood na East Bay wakina Calaveras kwa wakina Mel Peters kwa wakina San Mateo Santa Clara San Jose wikimndo na chikumai Campbell kwa wakina mai Scotts Valley Signal la wikimni na sema chikumai Sacramento Ombote ni dombolo binatiko na marau takachu na kalo na rikitiki kwa chiko tandola chuna londa wa ni dengan revi kwa bakali butiko ena ngauna na sambulan dono makango sing ngule da betelenga mo bombulani wikimni na nonda na ito okay ni tukungoi American wibuno ni tukinangori na dakatiko seo ni sema chikumai au bombulani wikimni wakina wikenda na tikumai witi wikimni tikumai witi ombote ni totoka chikunan raki winaka chikuna wikata udoko rao chikuninda garaba chikuna kalau ngauna ndambulun dono makango kwa wakina wibuno tanya sara mai UK wakina New Zealand Australia au bombulani wasa Pasifika wibuno kede oni tukina au ombote no ni marau takachikuna no meningarabi kalau ena singa nikua enda na dhubu kisumu manda ena ndona masu au na kirikenda menda na wangolene londa pona kalau ndona nonda masu leka ni weekend na wasni kalau enda na para urungola kabakina no menindu imbula bagandosa e bagati kuna no mo ngangande tikuna no mo dola tikuna kaungandre bwana kalau au kabi ko enda ina kalau ko esaniawa kalau ko ena ta koso bauta nga ona masu ene bauta ndaru masu wata ene bauta na kalau endo bagalo ka ni sa sema vitoko ni nanda bauta kwa mami rebe kimuni na kalau na tamai ki mami bagalo na tamai ki mami telanga bagalo malangi na kalau ya loloma na kalau kuni butu ni loloma na kalau kuni tubi kimuni na sautu kimuni kuni tunga bi kimuni na mbula itu wikimuni kuni wasudu menembula kuni baganda doa nembula ka wikimami mbaleta na mani wosa kana turango chisu ni lago mayo ko emera nembula emera wa libsala musaba kambote ya kamsadi ngoma nembula enondo mai wana turango chisu nembula ba klo a quality life abundant life kena everlasting life yo milingoma ena wo karisto chisu obi mosula kichukani wikimuni anu meri chukuna kloera sema chukumai na ngauna saranga ngo na ndagani mbula laga fruma tikuna ngangande tumba kana tabi mati na klo usa una uta tani na wikai wa lati tu wikai taratu na mbula me bangala la sin baklo bangala ne ada chisu sada kana mbula sada kana kalunga to sada kana sautu weira wa ya ndu sara buguna no muni bosa musa krea na kaluna ilumuni alotamu krea no muni bi bakalunga tagena no muni bosa me Matata wiki mami na namani wasa na kalau mi kemami rongola tungana wambauta kemami na mbola kena kemami na wamaringeta na namani wasa ya una namani tamata na kalau kren wi wayang taki kren wi lumoti ombutu kisomo na kalau moni kuninga rongan na mamani wambauta chuna kalau na kaya wiki mami na madhi uni sasa ni mbola na tamata na manrai ndondo nga sa mbola nga na wi wasa kena nga elau mai na ngusumuni usada mbora kena na ngusungu na kalau sang sumuni ndai na wika kede o ute ndai sa lao mai wikimuni metarana yalo me ba mauta kana yalo na sa tawana yalo awalu sikini wikimuni chisu na lang na rokobi na kai te dere
Mastigo na tamni chisu ni bakambula dina doan nga. And na wili kasara no nanda lesoni au na wili kana baka biti o tau nga wili kana baka pertania meroni matata chunga kenda na nanda lesoni na ronge bunau na lutongo na karoni kasada kana bingauna kana wase bitu enda na wili kana tikina tinika tolu kabaka kina na tikina tinika ba kabe kenda na nonda lesoni kebaka kausa sungoti lo malang me senga kene ni tauna uda se rota na bonre me kania na bonua se talana mate lebu kena kendra malio na nongu tamata kebaka era sabaka malmalum tagira kuira na nongu tamata era sabaka edhania na dangu kamasu kangole biau kalesu mai na nonra ibolbava au nanga rongoda mai lo malangi kamba koda nonra ibolbava ya kauna bakambula na nonra banua mawili kamadanga ni weekend na kena bakandiawa waka pertania chungo biau. Allow me to read from the New King James Version. When I shut up heaven and there is no rain, or command the locusts to devour the land, or send pestilence among my people, if my people who are called by my name will humble themselves and pray and seek my face and turn from their wicked ways, then I will hear from heaven and will forgive their sin and heal their land. Tigana bimbi anda rongoda chikona nonda lesoni na kabini singani dai. Goni otingana nona bakadambora tikona wal ni soro ko Solomoni rei wana kalue nambongi. Ka tukuna kino koya tukuna bakalele meda kitunuka usarongoda na nomumasu Solomoni. Ina tigina tinika tolu ko winakata mo dhabuta talebi kenda eba kainda sarongoda nendo lesoni kakwa kebaka kausa sungoti lo malangi me senga kene ni tauna uda seu bakarota na buonre me kania na vanua seu tala na mate lebu kena kendra mahaliwa na tamata e bosu chikungo ko beira na Israeli na tolu na kai chikungo ko ndua kebaka tarobo ko na uda itarobo na uda enda kila na wakalenga na kakede rambulakina na Israeli wakalenga na nonreitei wakalenga na kamera rambulakina lenga na nonreiboli lenga na iburi ni labo kebanga la kutale mai na bonre kania na kambula kedenga na kadho na ndauni kau kamera rambulakina na manmanu kene mbale na wakalenga serenga na nonrambula na beisinga otia ngai katel chungo ke bakatel ngau talani na mati au tormaya mo beleta na kasaya do tungo weekend ni nda bosa tak ni tukuni chung beleta na uva tukuni chung beleta na bonre affecta sana nonra livelihood ya ni kuwa adaba saya do tu na nonda bonua nonda buru endai kasar ngamen da mbulakina au livelihood sama ibalenga itu kamen da rawi labo mai kina irau mani labo ngare ni boli kina naka sa senga sa wale ngai tu na bi boli na bito sa na bika to sa lenga naka wale labo ka sa tu talanga na kenda mali wendo na mati chunga kina na tamata nda sarungo de libo na iba madala ya na mate sinilau mai bona ko enda uba taranga na kalo meavo ko bambuta na situation kwa bosi chukina kalo we irin Israeli ka bosi tal chunga kina weekend indai ngona ka saya tu enda singa nikua ni bakatuya gai da rayani nda kila na tubak ni ndraki bagayalo tu buru na singa nikua sa tu sertunga enda na tutu senga ni binaka
na Basulawa, na Bulabagawati, na kai saganindondonu medaka na Bulabagawati sa adakatu sa bakataraitu e vura endai. Kaukakina the society is sick. Sa tobi matitu na mbula ni tamata endai. Ibakatuya nadhava na kene wali o they menda na raikina. Enda baka binibinaka ena bukuni bos ni klo enda leso ni tiukina ena singa lebu ni singa endai. Kauna kaya nga weekend na kene wali nga na klo kene indusi nga na bosa sa the wuti weekend. Kau binakata menonde ulutanga nonde rongo buna wena singa lebu ni singa endai. That God wants to heal people, society, and the land. Mau toko rua takatalibi kemuni, God wants to heal people, society, and the land. Na kalo e wari takabi Solomone na ikala o meradakaba na Israeli e na ngauna i adukina na matangalin rakinimbula kwa e dhabuti tuko e na tiki na itinika tolu. Mau katalibi kenda. Kebaka sa sengani tau na uda. Kebaka sa talayani na bondre. Kebaka sa eado na mate be taubi kabai balengai. Kachiko kina naklo if my people who are called by my name shall humble themselves. Pray, seek my face, turn from their wicked ways. Then I will hear from heaven. I will forgive their sin. I will heal their land. Ya saranga nai kalawa nimbula e tuwana toko wikenda na klo kina ka e na vare dhora na klo me raukina ni sotabi na nondambula. Kanta na taurasara na kalawa menda dhakawa na tamata. Pakambimbi na tamata wakambulai tamata wakambota. My people who are called by my name. Kani matai ni kala o menda wakamalumalo mutekenda. You walk or you live in humility. Verse 14a, kachubongo, if my people who are called by my name shall humble themselves. Within kame dhabuta membaleta na ibalabala nimbulungo na humility and humbleness. Ongo na ibalabala wakalo. It is godly. E wakalo nambula e wakamalumulum te kwa na kalo saramandanga wakati kwa e wakamalumulum te kwa. Na liata matamai na turango chisu. E mai mbula boli e wakamalumulum te kwa ya boli. E na kanda maliwa. Kani karua ongo talanga na ibalabala nimbula menda waka ibalabala te kanda kina na tamata lotu wambota lubini kalo. Nandokondokani mbula na bisau sa nabimbasai ni mbula humility, humbleness. Pride is the opposite of humility. Nandokondoka maukabi kemuni e tikituni nondambula na tamata. Tikituni nondambula. Ndokondoka pride. Yeah. And ndondo lumenda na dhakabu kina ndo na ka. O setani ya kolotaki mai lomalangi ni andondoka. Nambula ndondoka mukabi kimni enando voratanga na kalo. God will always oppose the pride. Those that are prideful. Kaya na vorati ira na ndondoka na kalo enandruka nga na tamata ndondoka. O setani ya tobolea kolotaki sumu mai lomalangi. Sabu ochi kuna kame nanga yado be setani. Enanga imbiu kina ndano mbuga wanga. Ena mbula ndondoka. In humility, se koe na nonda. Reidi kenda ndonu. Wata kei na kalo. Kanta beauty kenda ndonu. Reidi kenda ndonu. Wata kei na kalo. Kanta beauty kenda ndonu. Na kalo koe na ndoni wimbuli. Is the creator God.
o kenda na tamata e na kambulinga. Na kalau mbula mai na tau mundu e na mbula tu sangani mundu. Na tamata tobu koso e varai dhaba chunga na nona mbula. Na nona kaukaua e varai dhaba chunga. Na kame mbaleta na tamata e la wachiku nga na kalau. Nio sa reithi kundonu wata kei na kalau gai beauty ko donu. E asar nga na ipala ni humility. Kena imbalimbali mo kauti ko sombu e na mata ni kalau. Ngauna ni no mamasu. Tauru na ngauna vinagaya mo waka tu sakina, waka tu sakina e na mata ni kalau o vei o koya o vei telenga o iko. Kaya buana kalau e na ngauna ni no mamasu. Waka yanga takaya mera nyo vaka takakina na no humbleness e na mata ni kalau. Me kila mo kila o iko ni kayu ko sada ka bachi ko saba ka malu mutagi ko chukanes e na mata ni kalau. Dau dabuta na ngauna no masu ni kalau ka na dau ni vembuli o iko na kambuli nga. Na kalau e sanga ni bagai dhaba o iko o bagai dhaba nga. O iko na tamata o vambulai nga e na laloma ni kalau e na laloma Karisto Chisu. Ya membeleta na nonde tutu na tamata. Ni sabaka yang tagi ko na kalau tamata lotu singa ni kuwa. Sabaka yang tagi ko na kalau garauna. Dau sulia wana kalau na langi na bagoroko na bagobinaka me nona me kuwa o iko. Beleta na ngauna baya and the yalikina na humility around the umbasi kina nambula ndonda ka. Dau sulia wana kalau me nona kwaya langi na big ngauna todoko. Kau sawara wata tungori. Avaba o kachi kumembeleta na kasa tungori. Dau kaya na kalunga sulewiko na kalunga iba kalunga taki me nona chunga kina na kalau na langi. Humility na kena dona kena imbalimbali it's lowliness tigwe ra na nomu vai mali wai telanga ba te na tamata. You should humble yourself one to another. Daurei viko ni vinakadake uira na tamata mai ve iko. Balete kachiko ni voltamu. Not only that we should humble ourselves before God, or we should humble ourselves one to another. O kata koe kandua tale me uasi vidake me veiko kautiko sombu e na mata ni klo. Mutha buta vikenda e vida na tikini volotambu e da buta chumembaleta na humbleness me da redikina na kena ni klo koe sa tali taksanga na tamata e baga malumulu mutei koe ni kua no rongoda ne bunongo ne matei ni kalongo ngona kamo sa sanga kina ngona kame no mumbula ka kuni ndua na ngauna na sanga kina biko na humility is the humbleness. Ni yalinga na humility and humbleness sa tusar tunga na ndondoka. Na ndondoka and then the tabula sombu na kalo me baga malmulum taka. Le karo ni Samuel na kena wasi rusanga bulu karua na tigina rusanga bulu walu mo da butu weekend ngon wili chukane na boso baga peretania. Kachuba ngona boso ni klo, you rescue the humble, but your eyes watch the proud and humiliate them. Daredike na tamata e humble chukane matini klo baga malmulum tei koya and the wela veti ka vei vueti vua na klo e senga bua ndua de na tu lenga na turanga marama e baga malmulum tei koya chuko e na vengau na todoko. E na ndau ndondo ya na linga ni klo me wela veti me vei vueti kina numu marroya na numu vea kani vate kina klo marroya na humility na numu mbula vate kina numu klo. Na same donan rau wasa bulu kabitu na tikina ono rabutu chiku weekend na bosi ni klo. The Lord lifts up the humble. He
cast the wicked down to the ground. Reidea na kena bimbasai na rawe ado vira na tamata era humble and the ulaveti ira na kalau. Au kai biu kende indai ke waka umbula teka iningo and the ulaveti kunga na kalau and a kena ngauna. Venga una tolonga because na ngauna nga ulaveti kina you will stay humble and venga una wat ke ngaya ni ulaveti na kachunga na kalunga ve ulaveti na kalunga ve shotai na kalunga ve bogadimoi. Ya na tamata e ke lana kalau ni sa mula tuka na alo malumolumu e na visinga. E na tamata e na trust ki koe waka lebu sara na kalau. Na aisea, ke na wasia ona sanga buluka ono, au tali takala tiki na ngone tiki ne rua, membaleta na kalungo sa anda waka binibinanga sa kalau lebu ndina nga koe, waka rei tiki koe. Ni o reithi ko patake na kalau, hallelujah, koe na ndoni wembuli, ko na kambuli, beauty kondonu, e na singa ni kua. My hands have made both heaven and earth. They and everything in them are mine. I, the Lord, have spoken. I will bless those who have humble and contrite hearts. Now, say, I will bless. Na tamata na bakalunga tagi na tamata nga e alumalumalumu ka chikutel nga wa na kaiba ko tokatel nga ni volta mo the contrite hearts. Na tamata e do wibutu ni rawa. Sa tukuni nga wangona na mudala sa baka na no malmulum sa baka humble and have a contrite heart. That person, for sure without doubt, that person is blessed. Chemesan ken wasebati kine wono the butu chel tunga kine mbelatana ken bakalunga tagina tamata e alo malmulum, and he gives grace generously, meaning God, as the scriptures say, God opposes the proud, but gives grace to the humble. The grace, and na wasa bakalo, na wasa titomu, na wasa vinaka, na wasa talitaki, and the kala it is unmerited favor. You don't deserve anything, but because you are humble, what you don't deserve, God will give you. Ondo katal chunga membaleta na grace na favor, but na kindness. Merau toko na wasa grace. Na favor na kalau, kay na loloma na kalau, and ando sikovi ko, and a talevi ko nga, and a venga una, and a singa tau voko ni nomubula. Na kai bina kai tuki ke weekend na tamatulutu, uira rabako to kai, and ayada ni kalau. Mau kame weekend na sambula na ngon kuwa, uira na lubi ni kalau. Uira sabaka mbauti chisu. O kenda todo collectively, individually, and collectively, we should show humbleness and matanikalo. And ang talanga in the mula vimaluikina, we should humble ourselves one to another. Ne karoni kalawa na indusi ni kana ado kina na vibambulai ni kalo na numumbula kabaga kina and another society kabaga kina and a nondangele ne karoni kalawa na masu. Mau da buta weekend inda na kalau inda urang masu. Sa wara ka tu na kalau na nonda masu ene singa ni kuwa. Na kaimbi na masu menda masu na bakang bauta. Belata na masu e baka titinga asa siya tungan do na kaya rawin. Daw masu nga ene bakang bauta. Mari kana kena wasi tinigandua ena tikina ruas nga bulka ba tabu di jukina na turango chisu membaleta na masu au na wilika ni weekend kwengo kausa kaki na weekend mundo akake ngando sa kerea nindo sa masu do wakandinata na bosa do wakandinata nindo sarawata enangai nomu do nga mo the buta ni weekend na New King James Version. Therefore I say to you, whatever things you ask when you pray, that is prayer, believe. One more. Believe that you receive them and you will have them. Sambimbi na masu ena one. Believe that you receive and you will have them
Na bakambauta e kanialo. Believing is from the heart of a person. Na no mubakasama enanda uvevala bata kena elomu. Ina kasi madala ene sa rongo. Ya, na bakambauta kakuni barong kina mubakasama. Baronga kina elomu. Na bakambauta mo establish tanga ena buni elomu. Ena mari kena wasi tinikan dua, tikine tinikan bitu, wana kai da buti tal chunga kina, kana turango chisu. Then he taught, vibakabuli di kina na turang, saying to them, is it not written, my house shall be called a house of prayer for all nations, but you have made it a den of thieves. Au ondo da buta boga suma sa mai dambuita chico me chico rana masu. Ya, na turango chisu tunuka na nungu valenga na valenga ni masu. Ebinaka na worship, and ebinaka na le rongo ibuno kina, ya eve na masu ena nona vale. Kendo na kau binaka tamu baka na numo bikenda, senga walanga ninda sabaka malum tikenda collectively, na nona vale telenga, me valenga ni masu. Me rongo kina, na ndomo ni butungu, ndomo ni kere, na ndomo ni baka binaka, na ndomo ela beti kina na klo. Ninda sabaka edora na masu buana klo, ena ndau somanga na masu ni sabaka edoriani, ena baka moto. Mentare de manda ndona turango, e baka mandala teiko chemesa, na chemesa kena wasa lima, ena tiki na itinga ono kena itinga walu, kwa ilaichia, aura ni kaike, kwa ilaichia sanga walanga ni profita, kwa ilaichia talanga e turanga ndau masu. Baka, tauri kwa mao chemesa mai, dhabuti ilaichia toka, wikenda ndambula ndonongonongo, ni okoya e tamatanga wakata ki kenda, ya masu nga okoya, ya rongoda na kalo umailo malangi. Verse 16b, chemesen kena waselima e batongo, sa yanga wakalevu, na nona masu ngumatua, na tamata yalo ndono. Udhabuta wikenda na New Living Translation. Kabango, the earnest prayer of a righteous person, rongodongo, has great power and produces wonderful results. Amplified, the heartfelt and persistent prayer of a righteous man, sangai tujo believer, is able to accomplish much when put into action and made effective by God. It is dynamic and can have tremendous power. Namasu vagongo, vamadalta chungo chemesa, e kaukawa, kabagayavoka. Nakalou, e sulia kinanandamasu na kaukawa, me bagayavoka kina. God gives power to our prayer so that it can accomplish things. Nataro au nataro ngani bi kemuni ye bagandundu na sema chikumai ena kabini sinin dai eve na nomu mas. Where is your prayer? Kebao sa kame biau e tuongo na nomu masu au na kaini biko. Release your prayer to God, for God to infuse power, and God will release it back to you. So release your prayer to God. When you release, God will infuse power to your prayer so that it will accomplish things. Sakadibi kanda na klo, na iba katawa ti uti ngonongo, uira era baka tukaya ni adhanda, eve na nanda masu. Kanikatolu ni kalawa, sanga wala nga menda, baka malumulumute kenda. Kani sanga wala nga menda tamata ndau masu di kewa na klo tarobi kwa na masu katal chunga na katuli ni kalawa na kene bakan dia bakabiti ngole mai biyau o wumbutu ni sanga suchi ni matata saro toka ni bakan dia toka ngole mai biyau bete ke bakan da wili kana kena baka peretania
Kata mo seeking God's face. Seeking God's face. Napakasangray na mata ni Chloe o seeking God's face sema tiku nga may na masu. Connect nga may na masu. Nanamu masu nga ni sa chikubi ko na humility motomana sarani ena kena napakasangray na mata ni Chloe. Nabosango ngonga na kaya may na Chloe. So I'm not trying to make up anything. It's just a requirement of God. Kaya koya, wira rabako to kay nedangu, nira sa baka malumulum tegira, nira sa masu chikumai, rawsar nga, wira meraba sangaran ko. Nembaki ngo, nilagolo ko nembaki ngo, musaba ka sangara na mata ni Chloe. Muna wasya man weekend mimbaleta na baka sangara na Chloe. Part of what it means is to seek an audience with God. Nyo sa kalawaya niya na kalaw ni makasangara na Chloe na ka may tigit ni namumbula, tigit ni namusasanga. You want an audience with God. Muna zabuta weekenda endo na marama itukuni tu na iwolotamo. Nangauna winakatakina kwaya. Okwaya watina chikumandanga ranandi chikumandanga okwaya. Ya melako melai bitalo bata kina tui me muria seranga na kena ikalawa. Esani tutunga elai bitalo bata kina tui. Go membeleti esteri Dabuti chukaya na tikina esteri kena waseva tikina tingan dua. Sakachugo to satar chuma orto motikai orto na wekana wirna chu evadaba. Samba un robital no batakena tui. Kayo esteri sa ando na nga unang balabungo au sa senga ni kadimi chiko. Sama ningay ra lolo esteri batakera to na nona bingarabi lolo telanga wirna chu todok. Na lolo tul na sinay na senga na kana senga na wai. Ya na esteri na kena waseli matikina indu ko binakata mo kachuango no salai bitala noa o esteri watakena tui. Ona kai kane volotamo. I'm reading from the Bible. On the third day, anikatulin singan in Nanololo, Esther put on her royal apparel. No touching of royal apparel. And positioned herself, position herself in the king's palace courtyard so that she would be directly in line with the part of the king's throne room when the king sat facing the entrance of the room in the royal hall. Verse 2. Yang ikabi kenda ningaw na sa tokara kinokwaya nanonay sulu bagaranan di todoko gasangay beauty kwaya ndonu. Hallelujah. Sangay ready kwaya mai na tui. She gained favor in his sight, so the king held out the golden scepter in his hand to Esther. Esther approached and touched the top of the scepter. Winakamo no taka membaleti Esteri. Dua, she put on her royal apparel. Kenigarua, she positioned herself in the king's royal palace courtyard. Kenigatolu, because she was positioned and she put on the royal apparel, she gained favor with the king. Kenikapanika, then the golden scepter was extended to her. Mokotamay membaliti kenda. O kenda telanga, we are royal. Kabe kenda ni bolta menda sa matembete yalo sabo. We are royal priesthood. If you are really royal, and if you believe that you are royal, put on your royal apparel. Tokaramay na kao katikina mo royal, mo ravuvo.
O sa tamo tu sudu wau, tokara tiko ya. O sa baka sabata ke anan rane chisu, tokara tiko ya, umbi tiko kina. O sa ndrengati ene alo tamu, tokara tiko ya, marro tiko na vendrengati, ni alo tamu. O sa mbula tiko ene baka because the righteous shall live by faith. Hallelujah. That's your royal apparel. Put it on. Have it with you. Approach taka kina na kalo. Ke sa ngalala tu ne lo mubeira na tamata. Hallelujah. Tokara talangaya. Hana kain dan dua tani kina. Hana kain dua tani kina o esteri. Hallelujah. Amen. Sangai ngole ene o esteri. Sangai tarau koya. He touched the top. Mo kabi kenda. Kabi kenda ni piriu. Na kena wase vana. Tikine tinga ono. Na vugu ni kaungori. Tau toron dondo kina. Na tigo vaka turanga lo loma. Menda vina kati kina. Menda lo mani talanga. Kavukei. Ena ngauna yanga kina. Au kabe iko. Hallelujah. You have favor from the King of Kings. Hallelujah. The golden scepter has been extended to you. The golden scepter reveals to you that his favor has been extended to you. Come and have an audience. Come, go ahead, have an audience with your heavenly Father. Have an audience with the King of Kings, the King of Glory. Sangai bosa ngatui we esteri. Ngona kaya kana tui. What is troubling you? What is your request? Nainaki to have an audience so that you can hear from God. Morongoda mai wana klo. Rongoda mai wana klo. Naka itue na alo ni klo. Kena baka sama ni klo. Me tukuna viko ni okoya evia kawaiteki. Okoya kawaiteki kunia. Amen. To seek the face of God so that you can have an audience with God and to hear from God. Ya me nomu ngandre. Ya me nomu kalawa. Ya me nomu sasanga. Seeking an audience is not only to have an audience. Seeking the face of God is not only to have an audience. To seek his face also involved seeking the Lord's favor and blessings. Nanomu sangara na matini klu. Nanomu ngandreba talanga oiko. Nanono favor. Kena nona we wakalo ngataki. So na tiki na tukune bolo tamungo au na binagata mo na dabuta bikenda membeleta na kena ngole ani na matini klu beira nona tamata. Making his face shine upon his people. Au kawiko na kabi ni singendai keba kaona baka sangara na matini klu na sera we ni biko. Hallelujah. Ni lago ani biko na matini klu e kachi biko iko sa favor taki iko sa tamata klu ngata. Yana muna baka sangara kina na matini klu. Hallelujah, to seek his favor and also to seek his blessing. Na priestly blessing kwa atukuni be eroni na betelevu mendau baka zabutaka waira na Israeli merbakalo ngatekino na dauta bikenda na number 6:25. Kachubango, the Lord make his face shine upon you with favor and be gracious to you, surrounding you with loving kindness. And the redike na kena ngoleani na mataniklo, sena kena ramaseani veiko na mataniklo, mo favor taki, mo bakalonga tekina. Same ono sangabulu gabitu, tikina endua. Kabe kenda na same, God be gracious and kind-hearted to us, and bless us, and make his face shine with favor upon us. Nisa ngole tikani na matiniklo, this means that he is accepting them. Sa okatiko, looking upon them favorably, and is ready to do them good. The kenekatolu, in some point, remember let na kenaba sangaray na matiniklo, God's seeking God's face also expresses real intimacy. And Lucia, na sangara na mataniklo, Lucia chiko, na vivola kati, wateke na klo. Nazaba inda sa ayaw may kina, buwa na klo. Nazaba inda sa ngolebi bura-bura kina. Nazaba inda sa ngolebi kina na kahit tuyo bura-bura. Sa kina ngunungo, may bisaw kina,
na nonda garama na klo 2020 men do tala ni kala over titomo na kena baka sangarai na matani klo and mas na ibaruwa kena wase tolu sungul gubati kine tini ngona kai kabe kena ni baruwa no liga ni kena baka biti embaleti Moses na kai da buta na klo se na kai da buta ne volta embaleti Moses asa senga ni tumbe muri e Israeli e dona profeta me tautou wata ke Moses o koia era usa vei rai mata kaya ko Jehova. Moses was face to face with God. Ne baka kile nga kena daga mana sa talai ko kina ko Jehova me dakava e na bono ko chipita. Awina gata mo kai bi gwende ndai. Nadaba na kadini kalo kina no mbula. Nadaba ibina kata na kalo. Nadaba wa whakambulai mai kina. Nadaba o sudu mai kina i buru ngo. Na kena baka dhori na inaki ni kalo kina no mbula me baka dakava Moses ngo. He was face to face with God. Ninga una face to face kina ngai lago koya na kaukau ni kalo ngai le weti mai na Israeli ena linga mana linga kaukawa ni kalo e baka ngatai koya kina ko. Ue kaya da wutu chuki ke na nanda na tiki ngo. Ko Jehova me dakava ena bunoko chipita ki bei fero ki bei ira ke nga na nona tamata ke na nona buno todoko ena lingana kaukawa ke na baka ndoma mbula tagi lerusara ni daga kina ko Moses ena matanda ke nga na Israeli. Nangona wili ko kina na leso ni ngona tiki ngo ana kai mbiu mai bia ko da buta to manda bikena. Na daba na kadi ni kalo kina no mbula. In order for you to accomplish what God wants you in your life, you have to be face to face with God. Amen? Hallelujah. Torobi kwaya. Ngai rei mata. Ningono na lesu mai kina mai dakara na ka mai bina kata bigo na klo. En mbasika kina na daga mana. En mbasika kina na healing. En mbasika kina na deliverance. Erna baka mulai na tamata. O ira na wekamu. Erna mai ngaraba na klo. Why? Because you spend time face to face with God. Sengolenga kani to seek the face of God. Keni kabani kalawa bimbi telanga turn from their wicked ways. Kalesu mananondra ibalbala. Muna dabutongo. Let me mudabutongo. Nanango undola bana nabakasa mngona nabakasa namba bango. Toro binakasango. You take this to the bank. Niko sa taura bimbi nabakasangara na mata ni kalo. Mo taura telanga bimbi na bukitani mananomi balbala. When you take seeking God's face seriously, you must do the same with turning from your wicked ways. Umutsa efinaya kono torochunga bagambimbi na numubasanga na mataniklo o sangno zakaba indonaka ena buguni no mibala na buguni no molmolumu ndo molmolumu kila. You must deal with it. Seeking the face of God implies faith. And this turning from your wicked ways is what repentance is all about. Na turning from your wicked ways, and I'm bullying people to. Na baka sangara na matini klo, e taura na baka na turn from your wicked ways, na bibutuni. Can you remember repentance and faith are two sides of the same coin? Repentance puts the emphasis on what you turn from, sin. Faith focuses on whom we turn to, God, especially as revealed in the person of Jesus Christ. They are two sides of the same coin. Listani mana mubila bala me buka saka o chendu si chuna mbula bibutuni. Ono da butu bikenda na same on sangabul ko ono tine ga walu. No touching. I will get to mena passion, the Passion Translation. Yet if I had closed my eyes
to my sin, the Lord God would have closed his ears to my prayer. Let me repeat that verse from the Passion Translation. Yet if I had closed my eyes to my sin, the Lord God would have closed his ears to my prayer. Ubumbote sengan indona tamata, etundono no baka sama, engaraba tukuna klo, sani vinaka tokoya, mesani baka tundalinga buwana klo na nonomasu. We don't like it. We want God to be attentive to our prayers. Nasala, hallelujah. Nanomi bolabada, thagabakina indonaka. Amen. Hallelujah. Dauni same sering baka taka na nonay bolabada. Ewa tu sai, embiulaibi, ewa nanda kui, gai ngolebo na kalo. Kabe keta na bolo tamu. Namundo bolabada nga. Sanda utawasi kemundo tani, mai buana kalo. Kenda baka tokai na adani kalo, na lubini kalo. We have to identify our sin. We have to identify our weakness. All our weaknesses, you have to deal with it. Bayutuni, butalebi, maleba na klo. Ekalimani, bakasama bikenda, and on the lesson, what God would do. Naka, another kaba, na klo. Dabo binaka ki wana klo ni sa tukuna ra tu mai weekend na klo na kai na kaba ni sa muri na nona tuwa kana sa kaba. Humble, pray, seek your face, turn from your wicked way. Ni sa kaba ya sa tu na klo ngona ka na kaba. Ngona ka sa biya kaba tukuna klo ni songo len loto. New Hope Worldwide Assemblies of God. Hallelujah. It's time we live out what God has stated in verse 14 of our text today. Matani kana da kava, God will hear from heaven. Awa bimina kani kalungo kalwe bagandalingana, enda urongo telinga. Awa kasa matakasar chiko na mainandi, kito vital na taka chiko patake brother Simil may milandi, na rukuni wa mainandi chiko kinendo na matakao. Daulu nga na wai sa lu talitunga na matakau ya. E na matakau ya itu na matana e senga tuni rai. Itu na dalingana e senga tuni rong. Sa daulu nga sa lu talinga sa ochi na lu sa ngaling nguwa chiko sa ngendo le boka sel take. E boka dalingana e senga ni rong. Ina kalo indang ngarawa boka dalingana e mbulia mandanga kwa nandalinga ni tamata taudoko yo koya Chico Nandalingana, e kalu endo rongoda, anondamas. Tuno kaya, au rongoda saranga, mai lo malangi. Lo malangi, du sibi kenda, anone tiko na ko. Na honu wa tiko kina, anone dewa. Nambe tiko kina ko kaya, kapaka tule wati ko kaya, e vura, inandai. E sanga ni mode, e sanga ni sosowu, e wanono na klo, e rongo tala chunga, nandalinga. Endo wibi kenda na tamata ni kila. Ni rongodi kenda na klo. E sa bagaroro tu na klo ri kenda ene kabini chinda. Kani karonika na kaba na klo. Hallelujah. God will forgive their sins. Or God will forgive our sins. Au sa ambiti au telangai kia. Hallelujah. Amen. Okay, mokango. Let me tell you this. Na ibalabala da e dhala kina na tamata wana kalou, ni sabi ko to say wana kalou, e nanda umbokovanga na kalou na ibalabala. Na yabu bukay bola tamu, mbokodi kina na ibalabala, una zabuti bikina na yabu bukay bola tamu, mbokodi kina na ibalabala. It is only given to us forgiveness in the form of pardon from penalty and release from guilt because sacrifice or atonement has already been paid.
Na kena mbokodi na nonda ibalbalada. E na ngai ndau baga dhoringa baleta ni sa dhaka na baga dhambo soro. Because sacrifice or atonement has already been paid. In the Old Testament and the New Testament, forgiveness follows the payment of penalty as prescribed. And ndau murenga mai na vevo soti ni sa somioti mai na penalty membaleta na ibalbalada. Tuku chikinango na vela timaka na Leviticus 4:20b. Au sing ni dabuta ni weekend ya. Mo baka madal tangani. Kati weekend tikina ni sa kana kalo me zambori mai na pul makau. Zambori mai na pul makau baka da vei na nonandra. Na nonandra emboko dikina na ibalbalada ni sa kawya ni na sacrifice for sin. Baka da vei na nonandra emboko dikina na ibalbalada. Ya, ninda lago mai na vela lati wow, madhiu na kena wase rusagabulgol. Gombaleti au. Wana kaya kana turanga. For this is my blood, kana turanga, which confirms the covenant between God and his people. We are in covenant with God. You are in covenant. We are. Hallelujah. Thank God for the blood that was shed. It is poured out, nonandra, as a sacrifice to forgive the sins of many. Navuna eva mbokodi kina na muy balbalada. Baleta. Akena sacrifice sa dagawati. Sa somi ochi toka na kaya. Nangau nao baka mbauta kina o thingomo mai baka tusana muy balbalada. Sa solitu wana nga lala na kalo na ndondono membokoda na muy balbalada. Ena vela leti makawa baka matay na pul makau. Baka ndabi na kenanra. Merawa kina na baka mbokodi ni balbalada. Mate ni turango chisu na baka ndabi ni nonandra. Merawa kina baka mbokodi ni balbalada. Ena kenra undu ingo. Nandra ni pul makau. E umbianga na balbalada. Ena nandra ni turango chisu. E vei kali taka na tamata kina nona i balbalada. Na uso tu ni kena mbokodi na nona i balbalada. The central purpose of God's forgiveness is to restore his fellowship with man. Raukina in the vivekani, vivalekati, vatekene klo. By destroying all remembrance of sin, God can demonstrate his love and favor without restraint. God guarantees under the new covenant to forget our sins. Kabe kena Roma kena wasebana tikene bitu sakalonga ta kwere sambo kodi anon rei balbala asambuluti na nala dagadala. Tikene walu sakalonga na tamata sa second imbita ka wa na balbala kochaba. Mo kabe kena kana kalo sambo kodi na mai balbala sambo kodi anon rei balbala oiko wasa tamata kalongata. Kene katolu ni ka ena dakabana kalo. Not only he will hear from heaven, not only will he forgive our sins, God will heal the people, the society, and the land. Yasaranga anong de ultanga ena kamin singin endai. Yasaranga naka ibia da kaba naklo. Yasaranga naka ena da kaba naklo. We know from the Bible that God is the healer. Asa. Sakilay sartunga. Amen. God is the healer. Matai, healing the land. Healing the land. God will restore the land to its former property. Na kluena. Tunangele weekend. Tunangele mabiti. Au nakata muka weekend. Eroni bisuk takokoya. Nakakedi membeleta nangele. Mai vidi. E kana kalau membalata na bunua Israeli merle tu kana e kai chulo kenda ni volta na bunua ni waini sudu kena oni. The land of milk and honey. Au nirani ka telanga weekenda na nonda bunua mai viti. It can be the land of milk and honey. Na kaluka bagadora na kaluka boskina.
He can restore. He can heal our land. Aurede chiko abida na documentary membala tana puno Israel na ngona sarangango. Indina saranga sabon wani wani sudu kena wani. God has restored the land back, and it is full of abundance. Dona ngona an rabu singa tu ngona rasa kautani kina sa lala na non rabonua sa lala nangele sa lagwa ni rabu singa ngona sarba le suitele mai kina ngo da redani o Israel ndo na matini tu vuo vinaka na kaite kina na manu susu kina na yika susu kina na kato do itu kina sa vaklunga takna klo na thaba kachi weekenda sa bakali suetele na klo hallelujah akako ya prama na bonongo na bononi wani sudu kena wani amu weekenda sa bonu hotel tungo ni wani sudu kena wani sa vaklunga tataka na klo au weekenda ana vaklunga takatalanga na nonda bonua kebaganda sakalawa na kalondono and that cabin is singing today. God heals the person and the wambula telanga na tamata. Another would be can sami don rokabitu rosabu. Sesanga ni visau. No bia wambula kwa na tamata. God wants to heal. Kia tabi mate chikuni kuwa. Kwa bia wambula ko. Kwa bia sereka ni bigo na kaukawa ni bia wambula. E tuwa and singing today. Ingonga na kaya na sami don rokabitu rosanga bulu. Kabi kana satalana nona vosa kabagambulaira ka kautira tani manaka era rusakina. God sends his word and he heals them. Au sabo sa chuka ni bi kwende ndai. Keba tobi mate chiko hallelujah. Na mawe ni kena kwita. Hallelujah. Sa yado kina na viva mbulai. Kanga moda kaba ngoma and a cabin singing ndai. Jesus Christ is the same yesterday, today and forever. Anda viva mbulai na turanga. Hallelujah. Na viva mbulai and na viva mbulai chunga. Sa sini lago tenwa na kaukawa ni viva mbulai. Na nona bosa ese tunga kina na kaukawa ni viva mbulai. Au sa serega ni bikemoni. Tabi mate chikini ndai. Hallelujah. Na kaukawa ni viva mbulai. Ni turanga ko chisu muni mbula, muni ngalala, muni sereki, menona kina na kalo. Na langi kina bororoko. Kena katulu ni ka. Ebine kata. Na viva mbulai na kalo. God wants to heal the society. Hallelujah. God wants to heal. He's a healer. Amen. Ngona ka mo debuta na kasa ya tungo burubur na kasa ya tungo non debunua. There is a moral decay in society. Au debuta tale. There is a moral decay. Na mbula ba yalo sa tu na kana boto sarangaira. Boto di solo sarangaira. Sa kena ngo menda bata rakina na klo. Me mai weta. Na nonda koro, na nonda tiko, na mbula be maluai, e na nonda bonua. Mo kabi kenda ibida na kaba tambue na kalo e nona bosa, sabaka taraitu, ikua. Amerika, mo dabuta ni bikenda, tambu kina me baka lutu, sabaka lutu kina ngone, na mbula ni baka wati, e saborogi kina na indusi baka ibola tambu e tu. Na lawlessness, na drug, sabaka ndonu itu, sa solitu na kena bibo noni. Awina kata mo kabi kenda, there's a moral decay in society, and God is still the healer who wants to heal our society. God wants to heal our society today. Let us allow God to heal our lives, to heal our land, and to heal our society. And the cabin in the Motinia, if my people who are called by my name humble themselves, pray, seek my face, turn from their wicked ways, then I will hear from heaven, forgive their sin, and heal their land. Kibaka oi kumbeka o baka taru chiko the cabin singing dai, tauro ne kalongo, tauro mimi, ngona bosi klo, na singing da usuku talewale, and ndo boga doranga na ka sa talaki na kokoya. Menona kina na kalo na bororo. Mendo dubu kisumanda ena maso ena cabinet sendai. Wa mi reitale na nomoni serau na kalo. O na kalo kuni mbula. Na kalo kuni wanono. Na kalo kuni bororongo. Na kalo kuni boredi ki mai. Wene kedera bororongo na cabinet sendai. Uni sabaga reida ni na matani alonda. Uni sabaga reida ni na mbula. Hallelujah. Kau bakambo ni sa daga tiko na nomoni bosa. Kau bakambo te yawe ni sa yaba bala tiko na lomni neltam.
sa ya balati na yalo ne tamata o ya umandanga na klo o bina kata mukai wikemni sa ya balati ne longo e risi na mata ni longo ndendai e na vogo ne nomoni wasa e mpula na nomoni wasa e vinaga na nomoni wasa e sautu na nomoni wasa e dhere na nomoni wasa e tale na nomoni wasa amusan do wata na klo me kamusalo vedi ke mami kabaga yo kina nomoni wasa mamusa tora na nomoni wasa mamusa na bula kina na kabini sigine ndai sabaga tu saibi kemani na nimimi malmalo mutau thoko na mbula ndondoka na mbula pewe lebu na mbula ngadia na mbula baga wele na mbula ni senga ni masu na mbula ni tau baga mbauta hallelujah kama sabaga tu sa he matamuni wosoti ke mami ena nimami malmalo Vei kaka mami da vuta, na vagara ni vei mali wai, na vei mbedi tuwe ke mami, ni bosodi ke mami kina. Mami sabaga malmalo mutegi ke mami matamuni. Mami sango lebe ke mani na masu, mami sango lebe na matamuni ndendai. Mami sabaga ibu tuni taka na mami volba zaka mami sabaga duta lebe ndendai. Ewaga tu saivi ke mani, ni mokova ndendai. Nabo lebe na nraka ndabi mai kalwai. Hallelujah. Bibi kasrasawate ke ndendai. I plead the blood of Jesus fresh upon your people. Waira tabi mate na klo. Ausa release taga bira na bibo kumbalai. Mera sireki mera ngalala. Hallelujah mera ngarabi kemani. Waka yalo kubakendina. Nabo lebe na klo. Sora staba chukuna nendre. Taka soba na nendre ya. Vare taga na linga muni. Ni linga mana linga kaukawa linga dawe marroi. Nabo lebe sara na klo. Menomuni kina na lang kina bogoro roko. Mastu kina damuni ngachi su ne bakumbulandina andondoanga. Ebe na bamoto ni totaga bikenda na bosi ni klo. Totoko talanga weekenda na kalo ena kabini sini nai. Ona biya baka modi tuka ni wikemni. Na wale wikemni na chat chukumai. Na wale bisana biya baka yalunga ngataki. Nangumasu mena muri kemni na favor ni kalo. Nangumasu mena tarai kemni na kalo. Nangumasu mena release teka ni wikemni na kaya bako tokai na nana glory. It's my prayer that there will be an invasion of God's glory upon your life right now. In Jesus' name, the glory of God with His word will bring transformation, will bring healing to our lives, to our society, and to our land. Osama more than we can need, now we live Sarah on the radar, on the chat, on the Madongo, and Mosli Kimia. More than Manda, Walele, and Madamingo, and then we remote in Domatalikina. Muni kalungata, muni nganga, muni sautuchugo, and the holy Torah. God bless you all. Kananu maenda
it needs the rain. I need your touch like the